bienvenidos a mi canal. Hoy les traigo juguete de slime. Entonces trae muchas cosas, pegamento y eso. O sea, no es necesario que lo compren ustedes. Ok, vamos a comenzar abriéndolo. Ok. Trae es pegamento en blanco. Acá trae como un vasito para guardar el slime para que no se te vaya a secar. Y trae como el activador para que se te haga el slime. Y luego trae pegamento transparente y trae un bowl para que hagas el slime aquí. Y trae palitos para que tú lo hagas, para que lo revuelvas. ¿Sí? Y trae pegamento, otro pegamento en transparente. Y trae la pintura y más vasitos. Y otro activador. Y ya creo que es todo lo que trae. Otra pintura blanca. Creo que es el que brilla en la oscuridad. Y acá trae tapitas. Tapitas para que lo tapes. Y más palitos. Más pintura. Y más tapas. Ok, ahora sí vamos a comenzar. Lo primero que debemos de hacer es vamos a hacer un slime que pues la verdad yo creo que sí va a funcionar porque hay muchos, bueno, no muchos, hay como unos youtubers que a veces no les salen. Ok, aquí tenemos el bowl y le vamos a echar pegamento. A ver que salga. Ok, está. Y vamos a echar pintura, que es esta rosita. A ver, como la de esta está la cuchara está muy grande, pues no cabe, entonces ya muy poquito. Como que la pintura también es el activador. Y luego vamos a mezclar. Miren, como que ahí se está haciendo. Está muy bonito, ¿verdad? Está muy bonito el color, de hecho. Miren, ahí se está haciendo más o menos. Pero de todos modos le tenemos que echar activador. Le vamos a echar como unas cuantas gotitas. Porque también no es tanto que digamos. Ahí está. Listo, ahora lo mezclamos y ahí se está haciendo el slime.
Sí está funcionando, miren. Es muy pegajoso. Parece que es como chicle o algo así. Miren. Funciona muy bien, la verdad. Se los recomiendo que compren este tipo de slime, porque la verdad sí funciona. Y luego ya pues lo puedes echar en... Creo que este va a ser mi favorito, no sé. Miren, ahora lo puedes manejar con las manos. El color está muy bonito, la verdad. Parece como chicle o algo así. Y miren, está muy pegajoso, la verdad. Se parece como chicle. Bueno, ahora vamos a hacer otro. Que creo. Miren, así es como se pone aquí el slime. Y se pone. Luego ya le ponemos su tapita. Ahí está. Listo. Ahora vamos a hacer otro slime que creo que va a ser transparente, pero no sé si le pongamos color. Bueno, vamos a poner un color medio... Como no hay azul bajito, pues le vamos a tener que poner azul fuerte porque es el único que hay, miren. Entonces le vamos a echar transparente. Déjenme nomás. Abro. Espérenme. Pues ya nomás le echamos. Sí, tú le puedes echar la cantidad que tú quieras, pero si le quieres echar mucho o poquito, pues ahí tú sabes cómo. Entonces, ahora lo que vamos a hacer, y también le vamos a poner colorante. Pero bueno, le vamos a poner el azul que les dejé. Como no hay, pues vamos a tener, como no hay azul bajito, le vamos a poner este color. Y los colores huelen muy rico. Sí, huele a chicle o algo así, pero sí huele muy rico. Mira, aquí se está haciendo. La verdad sí que está muy, muy chido, pero la verdad también cuando se te peguen las manos, pues tú lo tienes que hacer y hacer. O sea, trabajarlo con las manos para que esté mucho mejor y ya no se te pegue tanto las manos. Entonces ahora lo que sigue, vamos a echar activador, unas gotitas nomás, porque también como que el color es como el activador también, pero como aquí que también le faltó un poquito más de activador, vamos a poner un poquito más. Listo. Ahí está. Y ahí nomás lo hacemos. Y ahí nomás está. Miren. ¿Ven? Ahí se está haciendo. Como que aquí le puse muy poquito pegamento. Y luego ya aquí va a estar. Miren. Ahí está. Si ves que se pegue, si se te pegan las manos, pues ya
Ya te dije, nomás lo trabajas con las manos y ya. Listo. Ahí nomás lo despegas lo que quedó en el bowl. Lo que queda, pues ya lo despegas y lo pones ahí en en el vasito que te dije hace rato. Ya nomás le pones aquí. Y listo. Oigan, díganme en los comentarios que si quieren más, que haga más slime. Entonces ya llevamos como unos 2 slime. Y depende de los vasos que hay, pues voy a hacer esos slime. Bueno, ya nomás faltan 2 para que se acabe el video, pero qué triste, quisiera que no se acabara. Bueno, de todos modos voy a hacer más videos. Entonces, voy a hacer otro slime, pero ese no sé de qué color lo voy a hacer. A ver, primero pues, ya sé, lo voy a hacer color verde. ¿Ok? Y pues le voy a poner pegamento transparente, a ver cómo se ve, porque miren, así se ve el azul y el rosa, o sea, se ve diferente, ¿verdad? Ahora sí, le vamos allá. Ahí está. Uy, se escucha bien raro. Bueno, ahora le ponemos el colorante verde. Listo. Ya. Aquí con los palitos. Con este palito pues yo le pongo. Ya le pone. Si tú quieres que esté muy fuerte o bajito, pues tú le pones la cantidad. Y ahí se va haciendo. Solo lo mezclas bien y bien hasta que se te quede el color exacto que tú quieres. Bueno, listo. Ahí está el color. Ahora le ponemos el activador. Y me le pongo el activador. Unas gotas. Listo. Ya. Ahora lo mezclamos y lo mezclamos y lo mezclamos. Ya lo mezclas hasta que tú veas que ya se está poniendo bien y pues ya. Si ves que todavía está aguado, le pones un poquito más de activador. Y ahí nomás. Como ves, ahí ya se está haciendo. Y ahora que ya esté, ya nomás lo haces así. Haces así para que se venga ahí lo que está, se quede todo lo que está ahí en el bowl. Bueno, miren, ya se quedó el slime. Sí queda un poquito pegajoso, pero sí está bien. No hace falta que le pongamos más. Listo. Ahí está. Ahora ya nomás le ponemos en el bowl. Y ahí está. Vamos a hacer otro más.
vamos a hacer otro que lo vamos a hacer color naranja. ¿Ok? A ver, déjenme cierro la pintura, porque si no se va a caer toda y se cae todo y ya mancha todo. Bueno, le vamos a poner pegamento en blanco. Ok, ahí va saliendo. Ahora le vamos a poner el color naranja. A ver, déjenme, lo abro porque no puedo abrirlo. Listo, ya lo pude abrir. Y así. Quise hacer un color bajito, muy bajito. Como color melón o algo así. Creo que le voy a echar un poco más, porque no es suficiente. Como color melón o algo así. No sé. Bueno. Lo mezclas y lo mezclas y lo mezclas hasta que ya esté. Y listo. Ahí está el color. Está. Ahora le echamos más o menos como 2 gotitas de activador. Si ves que se está haciendo duro algo, pues ya nomás. Ahí se me pasó la mano, pero bueno, y ni modo. Ya nomás lo haces y lo haces y lo haces y hasta que esté. Y nomás le haces así, como que pop, pop, y ya. Y ya nomás lo mezclas hasta. Si ves que se te quedó como aquí muy anaranjado, pues lo mezclas. Tengo todos los dedos llenos de slime. Bueno, y pues ya nomás lo ponemos al vasito y listo. Bueno, díganme cuál de estos 4 es su favorito. Bueno, a mí el que me gustó más fue el rosa, porque como que es muy color bajito, como muy natural o algo así. Bueno, entonces, denle like, por favor, se los pido. Entonces, adiós, le mando muchos besos. Bye.